Ukudinwa, uloyiko, uxinzelelo lwengqondo nokuhlala loloyiko zezinye izinto ezichaphazele ugqirha bebesebenza nabantu abaxhatshazelwe intsholongwane corona. Yiminyaka emihlanu ugqirha Thobisa Foto engugqirha, kodwa akho nto yamlungiselela ukusebenza phantsi kweemeko ezinzima ezinentsholongwane corona. Ufoto uthi eyona nto ibuhlungu kukwazana nezigulana zakhe emva kokwazibone ziphulukana nobomi bazo. Emotionally le virus isenze sanexhala lonke ixesha, uhleli nje unexhala lokuba ungenzeka ungagula. Ugqirha Kevin Peso ubiza i-COVID ward yakhe i-dungeon. Uthi yena nto ibinzima kakhulu kukubona abantu besweleka, zikufuneka axele ezo ndaba kumalungu osapho ebenethemba lokuba bazokuphila abantu babo. It's not nice to see people suffering, very short of breath and unable to get oxygen, or you struggling to find oxygen for them. And also knowing that a lot of these patients that are coming in are older, they have comorbidities, and the reality is they're not going to qualify for any escalation of care. Nangona izinto zingalungi kwaphela, kodwa kufika kwechiza lokugonyela i-COVID-19 kuvuselele ithemba kubasebenzi bempilo. We are relieved. There's this big sense of relief everywhere now. Ii-psychologists zithi lukhona utshintsho kubasebenzi bezempilo oku kufike ichiza. So what has definitely helped there is that fear of contracting the disease is now less, or that you'll have less symptoms, because what happened with a lot of healthcare workers is when they did contract it, they associated that disease with what they were seeing in their patients. Nangona kunjalo, okona kuxabisa kakhulu ngoku zigulo zengqondo kubasebenzi bempilo emva kwale meko. Dingulerato Fekisi, kwiindaba ze-SABC eGqeberha.